Prens Leopold. Peki sonra ne oldu nene? Benden bu kadar. Bundan sonrasını bu akşam handaki toydan sonra baban anlatsın. Beni toya mı götürürsünüz nene? Yaraşır senin gibi yiğit dedeye gündüz. Hak edersin sen de orada olmayı. Sahi mi dersin nene? Bey olarak toya mı davet ederler beni? Sahi derim ya o gayrı vakti gelmiştir. Herkes seni orada bey olarak görmek ister. Ben de bey oldum. Ben de toya gideceğim. Zalimlere korku salacağım. Mazluma umut olacağım. Babama yarışır yiğit bir bey olacağım. İnşallah evladım. Nasıl da sevindi Hayman. Allah yüzlerini hep güldürsün. Kaderlerini güzel eylesin. Mutlulukları daim olsun. Amin. Nikah prensi bizzat kendi geldiğine göre başları fena sıkışmış olsa gerek beyim. Ya kardeş, imparatorun elinde tek fırmı bıraktık ki o da son çare oğlunu gönderdi, ne yapsın? Başlarının sıkışması Moğol korkusundandır Bamsı. Anadolu topraklarında biz olmasak Moğolların Anadolu'yu bir anda tarumar edeceğini, kendilerini de yakıp yıkacaklarını iyi bilirler. Bu sebeple bizimle sulh yapmak isterler. Prens Theodor sulh meselesinde gayet ciddiydi beyim. Bir aksilik olmazsa, Moğol belası defolana kadar bunlar sulhü bozmaya yeltenemezler beyim. Bana da öyle gelir artık bey. Prens o itimadı verdi bana. Lakin ne olur ne olmaz temkini elden bırakmayalım. Eyvallah beyim. Eyvallah. Beyim, bu kefereler yenile bizimle düşmanlık etmenin fayda etmeyeceğini anladılar. Allah vere inşallah Moğol zebanileri de bunu anlayacaklar beyim. Hamsı, cihan sulh ve huzur isterse Türkiye düşmanlık etmeyeceklerini öğrenecekler. Türk'ün damarı kabardı mı başlarına ne geleceğini hepsi öğrenecek. Sen müsterih olasın. Eyvallah beyim, eyvallah. Beyim, ahali göç için canhıraş çalışmakta. İyi o vakit. Siz de ahalinin yanında olun Turgut. Olun ki bir ihtiyaçları olursa karşılarsınız. Eyvallah beyim. Eyvallah kardeşler. Alıcı kuşlar gibiydin. Şimdi ürkek bir serçeye dönmüşsün Ulukan. Karacahisar'dan haber geldi Noyan. Ne oldu kan? Öyle. Ertuğrul'un altları. Tabakhaneyi basıp
Neredesin kardeş? Yanlarına varıp ahvali öğren. Onur Bey, Çalık Bey. Kolay gele. Sağ olasın Turgut Bey. Hoş geldiniz Turgut Bey. Hoş gördük, hoş gördük. Kolay gele, kolay gele. Görünen o ki baba epey toplanmıştır. Toparlandı beyim. Akşama kalmaz her şey tamam olur inşallah. Eyvallah, eyvallah. Kanatlara koşulacak hayvanlarımızın hepsi de semizdir maşallah. Dağda, belde, yağ gibi akar giderler. Maşallah, maşallah, maşallah. Baba yorulmuştursunuz. Sesi getirdim. Hele Turgut Bey'inle Bamsa alt başına uzatırsın kızım. Elhamdülillah. Sağ olasın. Sağ olasın. Su gibi aziz olasın inşallah. Şifa olsun babam Sarpaş'ın. Maşallah. Su dökeyim mi sana Turgut Bey? Sağ olasın. Haydi kızım. Sen diğer çalışanlara da su verirsin. Maşallah. Eksik yedek bir şey var mıdır? Yoktur Bamsa Altbaşı. Dağınlar yeterince var. Yüklerimize yeter hepsi. Çadırlar da sökülmeye başladı. Hepsiyle tek tek alakadar oluruz. Eyvallah. Bir vaziyet olursa haber edersiniz. Haydi size kolay gelsin. Eyvallah beyim. Kolay gelsin. Uçmayın biz. Her vurulmayın. Buyurun beyler. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Toyumuz hayırlara vesile olsun. Amin. Moğol Han'a, Ögeday'a elçi gidip sağ salim döndün Ertuğrul Bey, çok şükür. Burada da Moğol casuslarının hakkından geldin. Eyvallah beyler. Ögeday Han öldü. İçimizdeki bazı Moğol casusları temizlendi. Lakin Moğol tehdidi henüz bitmiş değildir. Ögeday Han öldüğü için onunla mühürlenen sulh anlaşması geçersizdir. Moğollar yeniden Anadolu'ya saldıracaklardır. Biz bugüne kadar nasıl bir arada olup gelen bütün tehditleri bertaraf ettiysek, Moğol tehdidini de Allah'ın izniyle bertaraf ederiz. İnşallah. Biz yeni ve kutlu bir yola çıktık. Allah'ın izniyle Söğüt'e yerleştiğimiz vakit ocağımızı daha da büyüteceğiz. Buraya gelene kadar nice badireler atlattık. Nice düşmanla cenk ettik. Kutlu yolumuz Söğüt'le sınırlı değildir. Ata yurtlardan açılan kapı nasıl ki bizi buralara kadar getirdiyse, Söğüt'te açacağımız kapı da bizi cihanın dört bir yanına taşıyacaktır. İnşallah. İnşallah. Ataya külük, ozan dili çevik olur derler. Bize ata yurtlardan deyişler söyleyesin de
Gönlümüz şenlensin Ozan. Eyvallah. Düşman otu biçildi, nasıl kaçar oldular? Düşman otu biçildi, nasıl kaçar oldular? Hey, öfkem gelip uğradım, arsallayı kükredim. Öfkem gelip uğradım, aslanlayı kükredim. Altlar başım doğradım, şimdi beni kim tutar? Altlar başım doğradım, şimdi beni kim tutar? Altlar yaman savaşır, güç bir kılıp yarışır. Altlar yaman savaşır, güç bir kılıp yarışır. Birbirini alkışır, et germeden ok atar. Birbirini alkışır, gözlemeden ok atar. Hey, öfkem gelip uğradım, arslanlayı kükredim. Öfkem gelip uğradım, aslanlayı kükredim. Altlar başım doğradım, şimdi beni kim tutar? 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 Ertuğrul'un dediği gibi dürüst ve mert damarından yakalayıp pazarında yer tuttu. Onun güvenini sağladı. Otağına girip hatunla anasıyla tanışmıyor oldu. Sevdiğim ne varsa elimden alırlardı. Şimdi sıra bende. Bekle beni. Geleceğim. Kara yollarla geleceğim. Senin soyunu kurutup onların derisinden kendime otağı yapacağım. Evlatlarından yolluk yapacağım. Bekle beni Ertuğrul. Bekle.
Evelallah. Oradan buralara nasıl geldik baba? Atam Süleyman Şah vefat ettikten sonra bize inananlarla yola çıktık Gündüz'üm. İşte böyle Gündüz'üm. Kardeşlerinden ayrılmak zor oldu değil mi baba? Olmaz mı Gündüz'üm? Olmaz mı? Ömrümün en acı, en zor günleriydi. Baba sen çok zor günler yaşamışsın. Öyle oldu Gündüz'üm, öyle oldu. Lakin bunların hepsi birer imtihandı. Bizim gayemiz rızayı ilahi olduğu için Allah da bize zor günlerimizden medet eyledi. Çok şükür bizler de bu günlere eriştik. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Yarın göç kervanı bizden evvel yola koyulacak. Biz de evvela mezarlığa uğrayıp sonra da Sarı Vadi'de kervanla buluşacağız. Bundan gayrı da hep beraber Söğüt'e varacağız inşallah. Buyurun Sevindir Bey. Buyurun Sevindir Bey. Eyvallah yiğitler. Haydi bakalım Gündüz'üm. Uyku vaktidir. Buyruk senindir beyim. Haydi atlar. Allah. Ertuğrul'um, bu Noyan soysuzundan kurtulduk mu dersin? Gayrı peşimizi bırakır mı? Noyan'ın vazgeçmeye niyeti yoktur ana. Yine gelecek. Lakin bu sefer ordusuyla Anadolu'yu istila etmeye gelecek. Ne edeceğiz peki? Şimdiye dek ne ettiysek onu etmeye devam edeceğiz ana. Ne zulmedeceğiz ne de zulme boyun eğeceğiz. İsterse cihanın tüm ordularını toplayıp gelsin. Ya muzaffer oluruz ya da şehadet ereriz ana. Nice musibetler gördük. Nice badirelere göğüs gerdik. Lakin bu soysuzun bize çektirdiği acılar dün gibi aklımdadır. Yine aynı şeyleri yaşamamızdan korkarım. En çok da evlatlarımıza musallat olmasından. Allah'ım bize aynı acıları yaşatmasın ya Rabbi. Sen müsterih olasın ana. Geleceği varsa göreceği de vardır elbet. O soysuza karşı Söğüt'te alınacak tüm tedbirleri alacağız. İnşallah Ertuğrul. Şimdi Allah'ın izniyle Söğüt'e göç ederiz. Bu kutlu yolda sevdiklerimizi kaybettik. Atam Süleyman Şah'ım vefat etti. Kardeşlerinden ayrı düştük. Halime, güzel kızım. Onu bu
Sevdiklerimizin acısı da bizim için bir imtihandı. Allah'ın inayetiyle acılara sabredip bu yolda yürümeye devam ettik. Gayretimiz Allah'ın tevfikiyle mükafatlandırıldı. Şimdi Söğüt yurdumuz olacak ana. Söğüt'te merhamet ve adaletle yakacağımız kutlu ocağın aydınlığını İnşallah evlatlarımız cihanın dört bir yanına taşıyacaklar. İnşallah oğlum. İnşallah. Ben bir evlatlarıma bakayım ana. Selametle oğlum. Gündüzü. İlk göz ağrım benim. Savcım. Savcım. Sütten ak yüzlü. Gök gözlü oğlum benim. Haydi uyuyasın oğlum. Uyuyasın evlat. Osman. Osman'ım. Kutlu oğlum. Aslan yeleli. Kurt bakışlı oğlum benim. Kutlu düşlerle muştulandın ulu atalardan. Adını aldın atam Süleyman Şah'tan. Ulu bahar toyunda doğdun görklü anandan. İnşallah kutlu Söğüt ocağında büyümek nasip olsun sana. Bir yanında bileği pek, yüreği mert yiğitler. Bir yanında ağzı dualı, ulular yürüsün inşallah. Ardına ordular düzülsün. Önünde kaza yolları açılsın. Ey oğul, kutlu Söğüt ocağında aldığın ateşi gün doğumundan gün batımına kadar taşıyasın.
gözlü vefakar hatun. Hasretin yüreğimde kor gibidir. İçimi yakıp kavurur. Gayrı Söğüt'e göç vakti gelmiştir halime. Nicedir seninle hayalini kurduğumuz. Söğüt'te tutuşturacağımız ateşin vakti gelmiştir. Gözün arkada kalmasın Halime. Huzur içinde uyuyasın. Evlatlarımızı atalarının kanına, analarının helal sütüne yaraşır şekilde yetiştireceğim. Müsterih olasın. Ben senden razıydım Halime. Allah da senden razı olsun. Makamın yüce olsun. Dilerim Rabbim adı göklü yüce peygamberimiz Muhammed Mustafa yüzüzü hürmetine bizi ahirette de buluştursun. Biz de şehitlerimizin ruhuna Fatiha okuyup mezarlarını suladık. İyi etmişsiniz yiğitlerim. İyi etmişsiniz. Bugün davamız bize onların emanetidir. Allah makamlarını yüce kılsın. Amin. Varacağımız Söğüt'te de birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. Amin. Amin beyim. Amin. Haydi. Gayrı yola çıkma vaktidir. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Biz Moğollar Tengri'nin yeryüzündeki cezalarıyız. Eğer onlar biat etmeyi bileydi, eğer onlar Kibir denizinde boğulmayaydı, Tengri bizi onların üzerine göndermezdi. Dayan, etimiz, kanımız, canımız sana feda olsun. Allah! Şimdi Anadolu'yu istila etmek için yollara düşeriz. Türkler sonunda kaybedecekler. Bana, Noyan'a itaat etmemenin bedelini ödeyecekler. Sizlerin bana ölümüne bağlı olduğunuzu bilirim. Lakin bu yetmez. Benim tenim Gobi çölünde yaprak gibi kurusa da siz yolunuzdan dönmeyeceksiniz. Sizler en iyi yiğit komutanlarımsınız. Türkler Anadolu'ya girdiğimizde
karşımızda bir duvar gibi duracaklar. Lakin duvarın sağlamlığı onu koruyanların cesaretine bağlı. Evvela Türklerin cesaretlerini kıracağız. Her yere sızan casuslarımızla, bize biat edenlerin kurdukları tuzaklarla Anadolu'yu kan gölüne çevireceğiz. Türkleri birbirine öyle kırdıracağız ki kellelerini ağaçtan armut toplar gibi toplayacağız. Bir savaşçı için en büyük sevinç zafer kazanmaktır. Bunları takip etmek, bunları yenmek, bunları mallarından, sevdiklerinden mahrum bırakmaktır. Sonra gelip Selçuklu'nun yıkılmış masasında kımız içip sarhoş olacağız. Zaferimizi kutlayacağız. Ruhlar bizimle olsun. Nice engebeli yolları açtınız. Gün geldi sevdiğinizi yitirdiniz. Gün geldi alplerinizi şehit verdiniz. Lakin sarsılmaz bir kararlılıkla gönlünüzdeki imana bağlanarak davanızdan dönmediniz. Siz kutlu bir davaya adanmış neferlersiniz. Allah'ın davasını dava edinip bu davayı nefsinizden evla bilirsiniz. Şimdi büyük fetihlere atılacak adımların eşiğindesiniz inşallah. Allah'tan tek dileğim çıktığımız bu yolda rızayı ilahi için ilahi kelimetullah davasına hizmet etmektir. Son nefesime kadar adaleti, merhameti, umudu cihanın dört bir yanına yaymaya çalışacağım. Yüce Allah bir ayet-i kerimesinde buyurur ki, şüphesiz iman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda cihad edenler, İşte onlar Allah'ın rahmetini umabilirler. Allah bağışlayandır, esirgeyen. Siz de Allah yoluna cihat gayesiyle yola çıkarsınız. İnşallah Allah'ın rahmeti sizin üzerinize olacaktır. İnşallah. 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 Allah'tan niyazım, gideceğiniz yurda bir güneş gibi doğup, tüm cihana ışık saçmanızdır. Şimdi veda vaktidir. Ben de kardeşlerimle Konya yoluna düşerim. Size müteşekkiriz. Bize kılavuz oldunuz. Nice karanlıklardan kurtulmamıza vesile oldunuz. Desteğinizi, yarenliğinizi hiçbir vakit unutmayacağım. Hakkınız ödenmez. Biz sizden razıyız. Allah da sizden razı olsun. Ertuğrul Bey, sizler mazluma umut olup zalime korku saldınız. Garip ulemanın hamisi oldunuz. Sizin gayeniz Allah'ın davasına hizmet etmektir. Bizim vazifemiz ise Allah'ın davasına hizmetkar olana hizmet etmektir. Eyvallah. Şimdi yollarımız farklı yöne gider. Lakin bilinsin ki bedenlerin uzaklaşması ayrılık değildir. Gönülleri bir olanlar için ayrılık yoktur. Sizler bizim gönlümüzde ve her daim duamızda olacaksınız. Siz de bu fakirin duanızda anasınız. Her daim. Hoş kelamlarınızı yeniden işitmeyi canı gönülden isterim. Selametle evlat. Eyvallah.
babanıza layık birer evlat olursunuz inşallah. Öğütlerinizi unutmayacağım efendim. Ben de ağabeylik vazifemi layıkıyla yerine getireceğim. Kardeşlerimle babamıza layık evlatlar olacağız. İnşallah. Hakkınızı helal edin efendim. Helal olsun evlat. Helal olsun. Allah yolunuzu açık etsin Alpler. Allah'a emanet olun. Sağ olun efendim. Eyvallah. Eyvallah. Haydi Alpler. Ahaliyi bekletmek olmaz. Tez yola çıkmamız icap eder. Haydi yiğitler. Çıktığımız yol, nizam-ı alem için gaza yoludur. Gök yeleli atlarımızla ufukları aşana dek